Ijeni ibore yaunut ejaka ŋun lu esiomitos ŋun amamus kede kira bara na epol noi. Naarai edumuni nesi epoga nesi. Eomikito nesi bala ibore ni isomai nesi kere. Erai ti bala erai yen eyoŋitere nesi, isomai nesi eyoŋitere nesi. Konye etuŋanan lo ican, ejeni kican. Isomai ojeni ebe, at the end of it, elusi ŋany ibore ne, mam ebobo ne kon ŋai. Eba. Na be ariŋo. Konye ejai lo kisoma omite ebe, arai da, kwaikini ya. Kere bo ŋa adumun bobo ejar opone alo, te. So, amero na ato nakoni. Mam ace eyalama na inomon esimu. Kioga Veritas Yoga. Karo. Ajai. Otabera jakona atupurutu be. Ejokuna noi ŋai nera? Ama be, ebo ajai ŋoc, aŋalikit eoŋ da, akiro nesi William, do arai Suguru ne. Yes, William lo Suguru. Lu ebarito. Eyalama airiamun be lolo kira bere be ŋo, da, ayaŋalikira ojo ber ba mineret. Yes. Dodo kwana alimokino ojo bon, ate kere ketwen lo pete lo pe itari to la business kati kwana ŋon kwae. Alimono ojo bon be, erai kere je nyalo pe ka office lo pole, mam epol apera ŋa ajalakin. Do kwanyo dumu jo je lo isoma apugan, alimono ojo bon be, epoga jo lope do ikonen kerekete, iworo ebe kisaja da bo, elepa kisoma, ibo yo lope, ibo mam epodo cida. Apolo kene si dumu jo bon be, emam kesi pedo te tikore ten lo ikonai. Be ejai kwap so da iswamo kere ake egogoŋ. Naarai ne igwatare jo enyiri kwana apolo ke, ebala lasuban bon be, agwata ayau ake agoŋ toma ejara ke. Aso kwana odumun jo bon be, imedaun lo akipe, aso keri kone da, enyam keri iboro lo, enyam iboro lu erai lu ilajaro lop mam erai bo kilo da. Eba. Aso kwana je lo isoma etipet bo keri bo jo kilo atipatipe, idumun jo nen bon be, enyoite dikap na nyo, aso jo lope isoma oja, awai kije ke bo, awai kije ke nya, apolo ko, opatan kite ja adumun ke kap na atipatipe. Nese pole jar, yara mano, imala kwere ŋe geto boy kira konte las bon Serere, kapoko le radio kira, atira kapuja. Epupete yala mano, Kioga Veritas. Hello. Hello. Ŋai nera? Yala mano, Kioga Veritas, hello. Hello. Ŋai nera? Eregeton nera, jai ŋa dipale, calo bon ero kapel. Yes, Eregeton. Ikara kuŋa limokin jo be, etwene le barit, itedi isoma, emisoma etwene, nde robo aŋin. Akuŋa limoni kanjo, kakanjo nisoma radio, ndo jo apera fakuna isanite. Ere nige abolio. Eba. Ŋita ka omiso kapa ŋere nito na dipala. Ato ni akonye. Okay, baka lu mam esiomito noi bere bobo, kese ejaas, kese titos ikapun adepar lo esiomito. Abo bere ja ationis, abo bere ja ationis kidiŋ nen. Ajai? Hello. Ajai? Maliŋa lo labora kuro. Maliŋa omisio kon. Nu abeit ituŋa lu esiomito. Eji ituŋa lu esiomito kede apoket lo ededeŋ etaitai. Irumun jo so kata so osiepin na icorine. Eba. Lo ican ŋon nesi idumuni jo ibuyorit itaitai. Kota idia ŋopoŋ na acobin ŋopoŋ na moye ke business ice. Okay, yala. So, eja lu eja kidiŋ kidiŋ ikeŋe. Eba. Lu ejaas kidiŋ kidiŋ ikeŋe, mot mot, gwai gwai bere, konye lu esiomito noi noi. Konye poga serono. Okay, yala mano, Kioga Veritas. Ikaro. Ajai. Yoga yoga noi. Ejokuna biebo jo. Ajai bere wara chajo. Ejoko noi. Okay, nara kono ke ti ke dara Teso Kid himself, anyara. Yes, omisio kon. Okay, yauni karo pola miskitoro. Ituŋa lu esiomitos kosi, konye ekwamatos apoket noi, anyama, nyokwen, konye lo mam esiomito lo. Eja aurutai ka aco na, so, edum je isoma, imini ŋati ibore ne kote sa dum noŋaren. Okay, ate idum jo ituŋa lu esiomito enerasi ituŋa bon ebe, aron si ituŋa lu esiomito, edumuti isirigin kwana. Ituriaikini kes aje emilion ediope, ekoto arasara laijo ba, aramunata itamat ipaper, aramunata ekoto aitodikin ituŋanan ebe ituŋa eji ikap, sana kere ne elosi ŋesi kere inera ŋope ŋun be ke, edumut ŋesi edi lecai, edumut edi lecai. Konye eje lo ican, eturiaikin ikapun ŋun. Ejena bon ebe, anu ikapun lu, aramunata apuakar. Nuta ŋes ibusanakit ŋaswam. Dodo je koto ja itoduna be, bon ebe adum ikapun ŋini ituŋanan nat almost ipapero kere koto jenutu. Ajai. Kioga Veritas. Yes, yoga. Ekiro ne inomtor jo esimu. Maggie. Yes, Maggie. Yoga noi. Aomisio kon. Nomut eoŋ esimu oderani. Ebo? Akoto eoŋ alimun ebe ituŋa lu epogete kwamakitos ituŋa lu. Lu esiomito lu. Idumuni jiko neni, ekotosi kes akwi ailau, laet akeju, laet abelekeka, ekoto ipokun. Yes, Maggie, eyalama noi. Kioga Veritas. Yoga. Alo. Alo. Yoga. Ejokuna, ŋai inera? Benjamin Okapel Atira. Aomisio kon Okapel. Akaomisio ebakasi ebe, etwene lo mam esomiki, isoma enyinyira, anytime. Lo esomiki, isana kere eutakina smartphone ilu. Aicikicik esimu. Etwene lo mam esomiki noi. Eyalama. Aso ikoto aomisio nen, ŋin ituŋanan epera aomom nu ebeit ŋes aswam tetere ŋaren kecauni, mam idareuni ituŋa olimonokis jo ebe ijo ba. Ilosit keke jo osomero nu bonye kiswama jo, ageun apak ninyouna jo osomero. Etiono bobo egeut ituŋa isitinikin jo kwa. De etiono bo jo da liisiomit, aboŋonor ailipilipitoi ne ejai je lu mam esiomit. Ejai epone ejaar. Ecepak egeun bobo jo da aomom otau, kedo ber kesi lu esiomit ke kiswamate ekosi da, konye mam ikoto amot aswam. Egwogwo idobera agwogwo, ebut do, sana kirirum jo balasaka nepene, ajai ŋai mana konye iboyo balasaka.